Welcome to Queen Beatrix International Airport. Please have your boarding pass and identification ready. Regular boarding will begin in approximately 10 minutes. Calling all passengers to flight 297. Last boarding call for the Buckle Up podcast. On behalf of the entire crew, we welcome you aboard Flight 297. Buckle up. We're ready for takeoff. Bon tardi y bon bini na Buckle Up, un podcast by AUA Airport, unda cu nos ta trece bo mas cerca di e mundo di aviacion, un mundo cu nos ta forma parti di djele daily y asina aki nos ta comparti un tiki di tur cos cu ta pasa den e mundo di aviacion cu boso. Como ay Gershwin? Nos ta back! Nos ta back. Nos a dal un hiatus, un un vakantie. Bai un vakantie. Ja, cu ta schoolperiode, tur hende a bay cu nan yiunan afo, nos tambe bay cu nos yiunan ficticio afo. Nos a bay vakantie. Mientras tanto, mi ta kere Short break. biyendo Aruba tot vari emergency landings nan cu dura mas largo. Un tiki delay. Un tiki delay. Nos a spend basta tempo den avion. Heliana a reconoci cu e piloto hasta di tanto tempo cu nos a In ieder geval. Nos stay back. Gershwin, bo por laga mi na paz. Nos a land, nos stay back. Nos stay back. Esey ta importante. Durante e vakantie, airport in itself tabata druk bezig. Te ainda druk bezig cu e celebracion di 100 aña di aviacion aki na Aruba. Cu ta bay pasa mañan. Mañan nos lo ta celebrando 100 aña di aviacion aki na Aruba y boso por mira, mi no sa, laga, nos tin cu mustra boso nos pen, Gershwin mustra nan. So Gershwin tambe tin su pen. Apart di pen, nos hay lanyards tambe pa nos badge. Oro, pa celebra 100 aña. Y berdad, manera Heliana a bisa, nos ta bay un celebracion di 100 aña di aviacion mañan anochi. Atrobe hopi leuk, nos a pidi yen di permiso pa pone cosnan move, so mesa nos a bira profesional awo den den haci fiestanan den operational areasnan di airport. Nos ta hopi fabor nos a ser a pidi, pero mi sigur ta bay ta un anochi hopi nice, historico tambe, tin hopi cosnan ongoing, tin e trahamento di e coinsnan nobo, tin basta cos ongoing, dus nos ta looking forward to it. Ya, sigur. Y algo cu ya caba boso bin ta scucha den nos ultimo episode cu tabata e episode promoviendo Aviation Expo, cual tabata un dia yen di actividad y muchanan a goza, dus esaki tambe tabata super successful. Y nos por bisa un successful celebration so far di shin aña di aviacion. Y pa cu esey nos kier Ya, extendé palabra di pabien na tur tur nos coleganan den aviacion y eigenlijk pabien cu e milestone aki. E milestone aki cada un di nos cu ta traha den e mundo di aviacion, nos cada un tin di celebrele. Y sigur airport ta haci esaki en grande e aña aki. Y si, hopi nice manera bo bisa pa wak e muchanan a goza di Aviation Expo despues di segun mi 18 aña si mi no ta hera a ripiti algo asina, dus ta hopi nice y hopi moeilijk tambe pa organisa, dus props na tur e Let Gershwin tell you. organizersnan, na tur e cabeinan cu mi no tin mas cacai mas ainda, pero e ta hopi nice. Y Helian, manera bo bisa, airport ta druk, nos tur nos coleganan ta druk, no solamente cu e shen aña di aviacion, pero por ta hopi boso no sa, pero nos ta traha un tiki cu e seizoen di Merca. Dus awor ki ku Merca ta bai poko poko drenta winter, nos ta hopi druk operacional tambe pasobra nos tin ku make it happen, nos tin ku approve avionnan pa baha, nos tin ku prepara pa 18,000 pasahero den pida luga aki, dus e no ta easy. Pero esei a pone nos tambe pensa na partnersnan ku nos tin na aeropuerto, cual ta basta pa bo rond na aeropuerto, pero tambe de parti di concientisacion y cu esey nos a beland na nos partner cu ta CMMA, cual un djis aki bos ta bay sa kico ta e afkorting, pa e ta un manera un tongue twister, pero e ta hopi importante y nos ta para keto tambe mi ta kere na e responsabilidad cu nos tin tambe como autoridad di aeropuerto pa trece informacion pa concientisa nos airport usersnan tambe. Ku mi ta sigur ku e informashon ku nan por haya di e podcast aki, nan lo por hasi hopi kuné i mi ta kere nan lo por tin hopi informashon tambe i por yuda e e organisashon aki. Sigur ku si. I ta super, ya nos ta super happy di tin e e e CMMA, representantenan di CMMA awe ku nos tambe because e ta un topiko ku ta importante pa para ketu riba djele i. Um, di e forma aki nos di Buckle Up, nos di um, airport ta ja, purba duna bo mas informacion di topiconan relevante tambe cu tur hende eigenlijk um, mester para keto riba djele. Y pa cu esey nos ta super happy di tin CMMA cu nos, nos tin hunto cu nos awe Jeanette cu ta National Coordinator di Human Trafficking y Migrant Smuggling. Jeanette, welcome. Thank you so much for joining us. Ok, masha danki na bosonan dos. Eh, namens CMMA mi por bisa cu nos ta hopi contento cu nos por join boso awe y vooral cu mayan ta e dia importante di shen aña di existencia di e airport. Dus ja, cu nos por ta akinan, masha danki na boso. Nos ta usa tur e oportunidadnan cu nos tin pa duna e pueblo informacion y manera airport ta un partner hopi importante pa nos, dus nogmaals masha danki. Tambe hunto cu Jeanette nos tin Angela Persat, cu ta project leider di CMMA. Angela, welkom. Welkom, tardi. We gaan een feestje bouwen. Perfecto. Allereerst hartstikke bedankt voor jullie uitnodiging. Mi ta siña papiamento, pero e no ta bay bon ainda. No ta probleem. Daarom hartelijk dank dat ik het even in het Nederlands kan doen. Geen probleem. Dus heel erg bedankt voor de uitnodiging. Geen probleem. We gaan er door. Juist. Gershwin, si bo pone mi papia hulandes wak. Angela, Angela ta Sorry. comprende mi. Angela ta comprende mi. Sí. Pero esaki ta bunita di Buckle Up Podcast tambe. Nos ta, no, na Aruba nos ta comprende tur idioma, nos ta papia tur Correcto. idioma, nos ta bruha nan den otro tin biaha. Helian ta es un rato Yes. ora, se ta papia, papia English, papia, papia English. Pero e importante ta cu nos por trece informacion valioso na bosonan y cu boso por comprende tambe. Y sigur awe ta bay ta un topico importante. Nos ta invita boso pa keda cu nos y siña hunto cu nos over di e tematica aki. Laga nos dive in, ban cuminsa na Papia un tiki over di CMMA, e rol y e impacto di CMMA. Ban cuminsa na e afkorting CMMA. Kico e ta nifica? P'esei bosnan ta comprende di awor aki dicon nos tin e afkorting cu nos ta usa CMMA. E ta Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba. Dus esei ta e sentro di koordinashon di tur kos ku tin di haber ku trafikashon di hende i kontrabanda di migrantenan ku nos tur sa ku ta sosodé na Aruba tambe. E eigenlijk ja, esei mama awor aki ta konsistí di dos hende ku ta ami ku Angela. E nos ta eksistí for di binti binti. Eigenlijk net promé ku Covid a dal nos a kuminsá, februari binti binti i bo sa mart binti binti Covid a dal nos. Dus ja, esei tabata un tiki fastioso sí, pasobra nos net a kuminsá. Pero tòg nos a logra, nos tabatin sufisiente tempu pa pensa kiko nos ke hasi, kiko ta nos doelstelling, kiko ta nos takennan. I mi ta kere den e añanan ku nos no por a bai afó, nos a hasi hopi kos, onder andere e webinars ku ta un di e spesialiteiten di Angela, ku nos tambe ta duna informashon via webinar na tur e islanan den region. Jeanette a menshoná mensenhandel i mensensmokkel. Mi por puntra un rato kiko ta konsiderá e diferensia entre mensenhandel i mensensmokkel? Sigur ku sí, pasobra einan e ta kuminsá, no? E ta dos aktonan kriminal, nan ta den nos Penal Code, nos Kódigo Penal. I mensensmokkel, esei ta kontrabanda di migrante, e tin te maken ku un akto kriminal kontra e pais. E pais tin su reglanan kon bo por drenta i si bo mag di drenta, si bo tin e permiso pa drenta, etcetera. I no tur hende por, no tur hende mag, pasobra un pais tin e derecho pa ya determiná ken si i ken no. Dus eigenlijk si bo ta wak e e voorbeeld mas usual di trafikashon, sorry, kontrabanda di migrante ta e botonan ku ta bin for di Venezuela. Esei ta hendenan ku ta paga, he, ta un overeenkomst, ami ta paga e kapitan pa e ta hiba mi Aruba, pero mi no tin permiso pa ta na Aruba, pa drenta na Aruba of pa traha na Aruba. I esei ta kontrabanda di migrante, right? Trafikashon di hende ta ful un otro akto kriminal. Esei tin di haber ku derechonan humano. E hopi biaha nan ta yam'ele e sklavitut moderno. E ta un manera ku bo ta trata un otro persona manera un sklabo den un sentido. Bo ta exploit'e. Bo ta huz'ele pero no pag'é. Bo bo no ta zorg pa e tin un kas pa biba. Bo no ta zorg pa e tin nor oranan normal pa traha. Dus eigenlijk esei ta un atachamentu di e derechonan humano di e persona di biba su biba bida manera e kier. Ya. Tin biaha nan no tin libertat. Tin biaha nan ta worde forsá. Tin biaha nan ta worde isolá. Dus esei ta manera di control, controlá un otro persona. Dus esei ta dos actonan criminal hopi diferente di otro. Ok. Interesting. Interesante, no? Sí. Mas Den- cortico mi no por Sí. haciele. E ta, e ta complica, no? No, Mi sa, tur, mi sa. tur podcast Elian tin su wow moments dan. Sí. E ta keda wakker, Ah, anto wow, gewoon bisa. ok. Oh. E Keda palabra quieto. interesting, cuando we escuché el hopi biaha durante Hopi- podcast hopi bon. aki. Wel, ora nos por continua, anto. Awo Jeanette, Sí. wa elabora un tiki riba dje, pero si nos por dive un tiki mas into CMMA. Kiko eigenlijk ta un, un, un broad overview di mi ta kere organisacion, y kiko ta e funcionnan primario tambe di, di organisacion aki? Ok, manera nos a definir cu nos tin tres tarea. Tarea ta informacion, educacion y asistencia. Y si nos ta papiando di informacion, esey ta e parti cu nos ta haya letterlijk informacion di nos pueblo. E por ta cu un otro persona ta wak algo, of ta tende algo, of ta ripara algo den su mes un area unda e ta biba, pero e por ta cu e ta bisa bo sa, mi sa cu bisiña tin un cria. Pero hopi biaha mi no ta wak e cria. E ta pas cu e cria semper ta trahando y ora mi ta wak e ta mustra un tiki malo, bo sa manera e no ta contento. Esei ta informacion cu ta interesante pa nos, pasei esei por ta manera nos yam'el un indicacion di traficacion di hende, cu hende ta worde explota. Dus eigenlijk esei ta informacion cu nos kier tende y di pueblo y di tur hende y e por ta tambe hende cu ta traha na airport. Bo sa cu nan tambe por ripara. Nos a discuti tambe cu bo sa e hendenan cu ta haci limpi na airport. Nan no sa con importante nan ta. E ta por ta e hende cu ta na e front desk of esun cu ta duna bo ticket. Nan por ripara y wak algo cu hende ta duna señalnan cu algo ta robes. Bo sa, dus esey ta informacion cu nos na haya hopi bon di hendenan di nos pueblo cu ta bo por meld via email, bo por meld via WhatsApp, bo por meld via Facebook, bo por meld via Instagram, bo por meld anonimo mes pa e informacion ta yega cerca nos. Paso e acto di traficacion di hende ta asina complica cu e no ta un feit manera ora bo ta horta algo, Por right? tin hopi grijs gebieden. No, e tin pidanan di informacion, right? Y e no ta full un storia di biaha. E full e storia nos ta trahele basa riba tur e informacion cu nos ta haña. Y pa e parti di educacion eigenlijk mi ke laga e palabra na mi colega Angela, pasobra esey ta su specialiteit, cu e por bay riba djele y splica bosnan kico nos ta haci den education. Ja, het is belangrijk om, als u ziet dat ik bijvoorbeeld in een winkel iets steel, dan weet u gelijk, oh, dat is een dief. Maar met mensenhandel, het is zo breed, zo complex, dat we het verschil, of de community ziet het verschil niet. Wanneer praten we over mensenhandel? En daar is het CMMA dus ook voor gekomen. Wij zijn het contactcentrum voor het land Aruba. Dat alle vragen, als het gaat over mensenhandel, mensensmokkel, wat is mensenhandel, wat houdt mensensmokkel in? Kan ik in aanraking komen met een mensenhandelaar? Kan ik mogelijk slachtoffer worden? Al die informatie ligt bij ons. Het CMMA verzamelt informatie, maar met name wat er op Aruba gebeurt. Maar ook wat er in de regio gebeurt, Caribische regio. Kijk, wat er in Europa gebeurt, natuurlijk is belangrijk om te weten wat er nu de trend is. En diezelfde trends onderzoeken wij dan. Gebeurt dat hier ook op Aruba, maar ook in de regio. Want we hebben met elkaar hetzelfde te maken. Zoals airport. Het is belangrijk, wat je net ook net aangeeft, als het personeel of wie dan ook, de gemeenschap, weet wat is mensenhandel. Als ze een gevoel hebben van, hé, hey, daar klopt iets niet. Maar dat ze weten Waar moet ik het melden? Waar kan ik het melden? Dat de juiste informatie bij de juiste afdeling komt. In dit geval. Dus daar zijn wij momenteel zo, nou ja, sinds 2020 zijn wij echt kei en keihard aan het werk om de community bewust te maken. Weet wat er aan de hand is op Aruba. Weet wat er gebeurt. Het begint vanaf de kleintjes. Ja, precies. En daar moeten we iedereen bewust van maken. Het is niet meer als 30 jaar geleden. Dus dat is het. Ah, ja, i nos a hasi tambe research den esei, no? Nos a hasi diferente research caba cu nos ta usa studentenan di universidad pa yuda nos si nan tin un interes den e topico. Dus nos ta tin un cu a hasi un investigacion na e barrière model, manera nan tin na Hulanda, no? E barrières cu bo por crea pa stop traficacion di hende, e ta efectief kinan of no? Ja, pasobra nos realidad toch ta un tiki diferente cu Hulanda. Pero tambe nos tabatin un cu haci profiles di traffickers, profiles di victimanan di traficacion. Y recientemente nos a haci un investigacion den e sistema di garantia. Dus e diferente manera cu un hende por para garantia pa un otro persona y door di esey e ta haya acceso na Aruba. Y pero den e sistema mes tin un par di problema y door di esey bo ta crea un oportunidad pa un persona cu laga nos bisa cu abo ta para garantia pa mi, abo tin un manera di controla mi. Pasobra bo por bisa mi si abo no ta haci kico ami kier pa bo haci, ami ta yama warda nos cosa y ora bo ta wordo deporta of mi ta, he, mi ta kita e garantia for di bo y ora bo no ta legal na Aruba. Dus esey tambe ta un parti di dje y e parti di educacion cu ta importante, he, nos ke cuminsa cu hendenan yong, p'esey nos tin e scholenproject, e lespakket cu Angela por conta tur cos riba djele y tambe nos ta bezig awor aki cu online safety campaña cu ta bay cuminsa un di e dianan aki cu ta bisa pasobra e ta asina facil pa un hende usa online communities pa yega na e youngstersnan cu den nan mente no ta wak kico ta pasando, nan no ta realisa e storianan cu hendenan ta manda portretnan sunu y despues nan ta haya nan mes den problema. Wel, esey ta cosnan cu nos ke pone atencion riba djele, pero por ta cu Angela Ja, en dat was precies mijn vraag. Hè? Want informatie delen is ook niet makkelijk. En jullie hebben een heleboel doelgroepen, dus jongeren, ouderen. Hoe doen jullie eigenlijk dat? Het informatie geven. Wat wij doen is, ja, we hebben pas geleden, nou ja, 2021 hebben we een landelijke campagne gestart. Om daarmee te starten, Kico ta traficacion di hende y contrabanda di hende. Dat is stap 1. Het moet eerst duidelijk gemaakt worden, wat betekent dit, wat houdt dit in en wat gebeurt er met al die bootjes die bijvoorbeeld naar Aruba illegaal komen. Dus dat is stap 1. Nu is dan marketing is gewoon heel, heel, heel erg belangrijk om de naamsbekendheid van het CMMA te vergroten. Daar zijn we nu dus goed mee bezig. Niet alleen nationaal, maar ook internationaal. Dus we doen het best wel goed, Jeanette. Ja, wij doen We zijn gewoon verslaafd aan het onderwerp. Het is verschrikkelijk om te vertellen hoe verslaafd, maar het is gewoon... Wij, door onze onderzoeken, wat we allemaal zien en wat we aan statistieken zien, maar ook wat we kunnen zien aan meldingen, signalen, wat wij op Aruba binnenkrijgen, is gewoon heel erg. En wij zijn dan degene die de community dan moet leren. Weet wat er kan gebeuren als je kind op het internet bezig is. Zorg dat uw kind veilig met u over alles kan praten. Zorg dat uw kind goed begeleid wordt. Want de mensen die achter het scherm zitten, achter Facebook, achter TikTok, Snapchat, ze zijn aan het zoeken. Who is fragile? Wie kan ik ronselen? Who is vulnerable? En wie kan ik gelijk gebruiken voor eventuele criminele activiteiten te verrichten? En tegenwoordig moeten we niet vergeten, COVID kwam. Iedereen moest thuis blijven. Toen begon de ellende van persoonlijk naar social media. Want we moesten allemaal thuis blijven. We mochten het huis niet uit. Dus wat ging iedereen doen? Allemaal op het internet. De, we moesten gaan betalen via internet. We hadden contact, online webinars hadden we, we hadden online meetings. Maar wij zijn niet de enige die dat deden. De criminelen die daarmee bezig zijn, Die deden het ook. die deden het ook, maar die weten veel meer. Dus internet is leuk, maar het heeft heel veel nadelen ook geopend. Want de kinderen, en met name is het zo belangrijk dat we van jongs af aan moeten beginnen om de juiste informatie aan hun te geven. We hebben zelf kinderen, ik kan ze goed opvoeden, maar het is maar net de vraag met welke vrienden gaan ze om? Wie komen ze tegen? Wat leren ze om stoer te kunnen doen? En daarom zijn we dus hard bezig om alle scholen te informeren, de leerkrachten, de ouders ook. Binnenkort starten de campagne. Weet wat uw kind op het internet doet. Maar dat de scholen, de leraren, de ouders de signalen kunnen herkennen van hoe komt mijn kind in één keer aan zulke dure schoenen? Hoe is het gedrag veranderd van mijn kind in één keer? Want er gebeurt veel meer dan dat wij denken. En dat is die informatie die Jeanette en ik vanuit het CMMA heel graag willen delen aan de community. Het zijn geen leuke berichten, maar wij adviseren daarbij ook overheidsdiensten. Wat zijn nu de trends op Aruba? Wat zijn de trends rondom Aruba? Waarmee Aruba ook te maken kan krijgen? Daar spelen wij een hele grote adviserende rol in, zodat alle overheidsdiensten, maar ook de NGO's, hun werk daarop kunnen aanpassen. En mee kunnen kijken wat zijn de gevaren die momenteel gaande zijn en dat ze dat kunnen melden. Mi ta hay'e hopi interesante. Paso, si ora bo ta scucha e palabra human trafficking, ami como persona, mi ta pensa cosnan cu ta sosode afo. Leo. Si. Nan ta cosnan cu internacionalmente ta pasa. Anos no tin esey kinana. Nos no ta mira esey pasa. Nos esaki no ta pasa na Aruba. Pero ta importante pa bring awareness na e feit cu e ta pasa. E ta pasa. Si. Sigur cu si. E no ta, nos mes ta honesto si, eh? No ta den e volume cu hopi biaha otro paisnan tin, no? Manera un Merca, manera den Europa of den Thailand, bo sa. E nan e volume di hende cu ta cay victima na traficacion di hende ta hopi mas grandi, tin hopi mas hende jong, minors envolvi. Aki nan e ta sucede. Nos tin cierto risicogebieden nos ta yam'e, cu nos ta bisa hende cu ta traha of ta worden explota den labor, hè, den parti di trabou, por ta bijvoorbeeld construction, por ta hende cu ta traha den tiendanan, por ta e domestic servant cu nos net a, hè, e cria cu nos conoce, nada contra un cria, no? E tin un rol hopi importante den un cas, e ta yuda e famia, etc. Pero un hende por usa e structure e pa explota e persona, pa abusa di e persona. Dus den esey nos tambe tin prostitucion, aunke nos tin un sistema cu e no ta ilegal pa ta un prostituta, cu traha como prostituta, pero e sistema riba su mes por crea un situacion cu toch un hende por ta victima di traficacion. Dus esey ta sucede, nos tin casonan, pero casonan compara cu otro paisnan ta chikito. Hopi biaha un persona cu ta wordo abusa contra un persona cu ta haci, of dos persona. Dus e casonan ta hopi mas chikito cu nan. Pero si bo mir'e proporcional tambe, Aruba ta un isla un tiki mas chikito cu bijvoorbeeld un lugar grandi y nos tin cu toch wel para keto riba e feit cu hasta si nos no tin hopi caso of nos casonan ta mas chikito, this shouldn't be happening. You know? So esey ta importante tambe pa para keto riba djele. Cu con cu bay bin, ja, e trabou cu boso ta haci ta hopi importante, pasobra esaki no ta cos cu mester pasa. Y bayendo back, cuminsando hopi trempan, no, na e hubentud. Juist. Y e tristo ta cu por ta nan tambe ta involucra den dje. Y esey ta parti, bo sabi, bo tin cu conscientisa, pero na mesun tempo bo ta dunando advertencia tambe, bo sabi, be on the lookout, cu bo por ta rond di hendenan, of bo por tin un vriendengroep cu ta den dje. Cual toch ta keda algo hopi alarmante. Si nos por bay dive deeper of elabora over di ora ta yega na identificacion di e casonan aki. Kon CMMA ta koordiná eigenlijk ku e diferente stakeholdersnan pa pa identifiká posibel víktimanan òf òf organisashonnan kriminal ku ta involukrá den e aktividatnan aki? E ta bai via diferente manera. Nos ta eigenlijk e e organisashon ku no ta hasi investigashon kriminal, nos nos ta hasi nos no ta hasi e prosecution i nos no ta hasi e conviction. Esei ta polis Officier van Justitie i e rechter, right? Ki tur e otro kos nos ta hasi rond di dje. Dus nos ta pak in e proseso di criminal investigation. Dus kon e ta bai ta momento ku nos ta haña informashon por ta di un persona ku a wak algo, nos tin un nos mes un intelligence unit ku ta yama JUIM, esei ke men ku tin dos tres eigenlijk awor aki hende ku ta traha spesifik riba kasonan di trafikashon di hende i kontrabanda di migrantenan i nan ta bai build up e informashon. Dus laga nos bisa nos ta haña un message ku ta bisa a ami sa di un hende ku ta traha komo domestic i ami ta kere algu ta rubes einan i nan ta e adres i mi ta kere e señora ta yama Maria. E informashon nos a traha un meldingsformulier di djel en nos a manda e intelligence unit. E nan ta bai koba. Nan ta bai wak na e adres, na e persona ku ta biba einan. Si e ta un persona riba su mes of ta un un tienda of un organisashon of algo asina. Ku esei nan ta traha un kaso, nan ta bai build e. Pero nos tin kasonan tambe ku nos ta topa ku hende ku tin indikadornan di trafikashon di hende. Paso riba esei, e por ku despues mi por splika un tiki mas riba esei, riba esei nos ta identifiká nan. I e ora ei si e ta un un víktima ku ta envolví di biaha nos ta top'é. Esei ke men ku di biaha e ta bai e UMM ku ta e hende di polis ku ta hasi e investigashon. Pasobra e ora bo ta shift un tiki den bo prioriteiten i di biahe e por bin bek serka nos i awor ke ainda ta e Bureau Slachtofferhulp ku ta yuda nos den esei pasobra ya nos ta dos hende so ainda. Dus nos ta bezig pa build si, pero ku e ora nan por duna servisionan na e asistensia na e víktima tambe. Dus asina e informashon por drenta serka nos, nos ta registrá tur kos, e ta bai tambe den un register speshal den futuro Ku tur e pidanan di informashon ta wòrdu verzameld, pasobra e ora bo por traha un kaso despues di esei. I ya kon nos ta envolví e hendenan, bijvoorbeeld e NGO's-nan, e international organizations, wèl nos tin hopi bon kontak ku nan, mi mester bisa. Un aña pasá mi ta kere nos a tuma e inisiativa pa traha un humanitarian organizations platform ku tin tur di nan aden. Dikon nos a hasi esei? Pasobra ya nos mester ta honesto, nos ta gobierno i hopi hende ku ta víktima di trafikashon di hende tin un eksperiensia den nan mesun pais ku bo no por konfia gobierno, bo no por konfia polis, bo no por konfia tal i tal i tal. I esei ke men ku via nan nos por aserká hendenan ku por ta víktima di trafikashon di hende, pasobra nan tin e kontak ku nan. I dor di esei nos tambe bisa ku ki ta e miedunan ku e hendenan ei tin, e ta si bo sa ken mi ta, unda mi ta, bo ta bai deportá mi, dus ami no ke papia ku bo. I kiko nos a hasi ta, bo por deklará anónimo den kuminsamentu, nos ta djis wak e informashon di e situashon, pero ami no sa si ta Maria òf Paloma a hasi algu òf kier deklará, pero e ora ei basá riba esei nos por bisa, luister, nos no ta interesá pa deportá bo, nos ta interesá pa yuda bo sali for di e situashon inakseptabel ei, nos ta duna bo tur e sorto di servisionan i asistensia ku nos por duna boso, pero bin please i nos ta bai wak kiko nos por hasi. Dus mi, mi tambe tabata tin idee, mi tambe la pensa ku ku nos ta wak Jeanette riba field corriendo tras di hende bin kinan. Pero No, meneer ma Jeanette wak no ta e ta corre mas. e ta pa gepasseerd station. Pero e, e, e ta nice pa wak e, e asistencia. I, Sí, i mi ta correcto. kere ku ku ja tin un crimen sowieso ku ku ta wordo gepleegd e momento ei. Pero bo ta bisa bo sa, pone esei un banda, ban pone e víctima un rato central, zorg pa e tin tur e ayudo ku e mester en dan e rest nos ta nos ta zoeken het maar uit. Esei ta algo pa mi, bo sa mi mi achtergrond ta polis, dus ya pa mi e tabata full un un otro pensamento pa pensa ok bo tin e parti criminal pero bo tambe tin e importancia ku e víktima tin, pasobra e tin derechonan vastgelegd, pasobra nos tambe ta raportá na tip trafficking in persons na Merka ku ta hopi importante. Nèt m'a kaba un raport pa. Europa tambe, Council of Europe, ku tambe tin tratadonan ku nos mester kumpli kuné. En nan ta niet mes, nan ta bastante serio, si bo no ta kumpli kuné, ya toch komo pais bo ta haña un bad score, ban bisa esei. Dus e ta hopi importante ku nos ta trahando riba djele ku ta bisa, wak, momento nos ta topa nan, momento nan ta bin serka nos, nos sa ku nan tin sierto derechonan i e pais mester kumpli ku nan. Nos mester zorg pa e ta eksistente, ku nos tin e plaka pa hasiel, ku nos tin e lugá. I toevallig nos ta super druk trahando riba esei, pasobra nos a traha un Standard Operating Procedure on Assistance to Victims hunto ku IOM, ku ta hopi importante. I awor aki nos tin un persona, social worker, ku ta trahando riba un implementatieplan di esei. Esei ke men ku sperando otro aña nos tin e parti di asistencia bastante bon hinká den otro. Interesante, un rato Jeanette a menciona cu ya tin colaboracionnan cu first responders, partner. Ki metodo eigenlijk CMMA ta usa pa ya wak tur cada cada partner tin nan nan mesun operacion? Dus nan no ta bay ta constantemente pensando manera boso of trahando riba e problematica aki, pero ki metodo boso ta usa pa educa first responders, partners y eigenlijk publico en general pa identifica casonan di traficacion humano? Well, nos ta papia hopi. Nos ta train hopi. Nos ta bai tur caminda cu nos ta worde invita pa share the information. Bo sa, nos, nos ta, nos a train aña pasa volgens mij mas cu 600 hende in total di gobierno, pafó di gobierno, etc. Just on the basics of human trafficking and migrant smuggling. I kiko ta importante manera bo ta bisa cu e hende ta bai reconoce e indicadornan di traficacion di hende. Nos tin un QRC traha den tres talen awor aki cu ta menciona e dies indicadornan mas importante na Aruba. Cu por ta esun mas importante akinan ta un hende cu no tin su paspoort, bo mester ta alerta caba. Algo no ta corecto einan, pasobra no tin niun rason den mundo dicon un persona no tin su paspoort den su man. Akinan na airport esey tambe ta un hopi importante pasobra e hendenan na imigracion of na douane of cerca boso of e aerolineanan, si bo ta ripara cu un otro persona tin e paspoort, behalve si ta un menor di edad pasobra e airport, pero cu e ora toch bo mester pone un tiki mas atencion riba djele. Y e training cu nos ta duna pa esey, ya, esey ta yuda nos hopi di hendenan ta bay comprende kico ta indicadornan y vooral si mi ta wak algo, laga esey mama sa. Pasobra e ora nos por papia y bisa, ok, kico bo a ripara, kico bo a wak, kico ta informacion. Mi ta kere ku sí òf mi ta kere ku nò, òf tin algu mas ku nos mester sa promé ku nos por hasi e konklushon ku ta trafikashon. Dus ya, manera mi a kuminsá di bisa nos ta papia hopi. Pero esei tabata un tip hopi importante, no, over di e paspoort. Sí. I si nos tailor mas mi ta kere pa e audience di airport, kiko otro indikatornan Jeanette lo por duna nos ku ta bisa bo sa esei lo bo mester tene kuenta kuné na un airport? Sí, wel, kiko ta hopi importante pa komprondé ta behalve e paspoort ku ta algu fysiek, no? Pero kiko bo ta ripará tambe ku ta hende su gedrag ta hopi importante. Bo mester wak e hendenan bo dilanti, wak kon nan ta komportá nan mes, kon nan ta aktua huntu, paso esei ta esei ta eigenlijk bo bo catch, no? Ku ku bo mester wak. Si nos ta yama e hovering, mi no sa si esei ta un palabra korekto, pero Un persona ku ta nadrukkelijk aanwezig. Un persona ku ta para net banda di un otro persona of net tras di un otro persona of ta wak precies kiko nan ta hasi. E ta asina serka ku e por tende kiko un persona ta papiando. Pasobra wak nan no kier pa esun ku waarschijnlijk ta e víktima ta hasi kontak ku un otro persona. Ni ku wowo, ni ku palabra, ku nada. Dus nan ta hover, nan ta ta presente. Pero agresief presente. Bo ta comprende? Esey ta cosnan cu bo por wak na airport tambe. Of un hende cu no ta papia mes, of un hende cu ta haci gedrag cu e tin miedo di un otro persona. Bo sa cosnan asina. Of djis informacion cu no ta klop cu otro. Right? Cu cu bo ta ripara cu un persona ta travel cu un otro persona, dat is een rare combinatie. Bo sa dikon e persona ta travel, laga laga mi wak su documentonan y ora toch bo por haci un extra check, bo por acerca e persona tambe, haci un par di pregunta y wak con nan ta reacciona. Esey ta e parti mas importante eigenlijk na airport. ku nos por bisa ya kiko nan por wak. I pa un siudadano en general, kiko kon den ki forma nan por rekonosé kasonan aki i na momento di identifiká esaki ta importante tambe pa bisa oke kiko ami komo un siudadano en general den kualkier parti por ripará algu kiko nos por hasi na e momentonan ei. Bueno, meneer su bisa, yama nos. Esei ta hopi importante. Meneer a splika, nos tin, nos tin hopi manera ku bosnan por kontakt nos. Esun mas importante ta e hotline ku ta awor aki na Bureau Slachtofferhulp di polis. Ainda nan por yam'ele. Nos tin info at cmmaruba dot com. Nos tin dos websites ku ta habri bo wowo di e kampaña. Dus esei ta mas over di informashon di trafikashon i kontrabanda. Pero tambe di nos mes ku ta cmmaruba dot com. Einan tambe bo por haña hopi informashon kon pa kontakt nos, pa manda un formulier, pa yena kiko e ta, etcetera. Pa nos e ta importante pa hendenan sa e indikadornan behalve pasport, bijvoorbeeld un hende ku ta biba isolá, un hende ku ta deklará na bo ku e no ta wòrdu pagá, un hende ku ta bisa òf bo ta ripará ku e no ta biba òf traha den un situashon normal ku nos ta na Aruba ta haña akseptabel, un hende ku a wòrdu abusá, ku a wòrdu maltratá. Bo sa e kombinashonnan hopi biaha di kosnan asina ta importante pa hasi e konklushon ku einan por tin un situashon di trafikashon di hende. E manera mi ta bisa, si bo no sa ken pa yama, yama polis. Nan nan sa unda nos ta. E ora e e bo sa e por ta tambe un hende ta bai sociale zaken, un hende por bai su huisdokter, un hende por bai akinan mes. Momento ku nan ta bisa i bosnan tambe ta ripará algu no ta korekto, esei ta un konklushon ku e ora bo mester investigá un tiki mas ver. Un side question, kisas por ta no tin, pero mi djis kòrda riba, tin sierto ban bisa señanan ku víktimanan sa usa den sierto kasonan ku bo por ripará? Mi sa ku domestic violence tin e dot on the hand, si mi no tin herá. Tin tin kosnan asina ku ku por ta nos mes por keep an eye out on? Mi sa ku tin varios ta, mi un mi ta kòrda if e kabes ta un man tras di lomba ku ta hasi asina. Pero tin varios i bo sa e problema ta ku señalnan asina ta ku hendenan ku ta trafiká nan tambe sa nan. I nan por get misinterpreted tambe. Bo ta komprondé dus ya ku esei nos normalmente ta bastante voorzichtig pa no bisa hasi esei wak e por ta un gedrag di un persona ku ta bisa kualkier moveshon ku su man ku e ta hasi ku ta bisa dat is een beetje vreemd i ora tòg e lo ta interesante pa wak si bo por konversá ku e hende òf e persona ku ta huntu kuné sin hasi ègt un intrusion bo sa esei ta hopi importante nos ta siña hendenan tambe bo sa siñalá registrá Skirbi kiko bo a wak si bo tin manera informashon di e persona, e tal di tal pais, e edat, e description, pero ta hopi importante den si e ta un kaso di trafikashon pa bo no intervenir. Paso esei por ta un un posishon ku e persona ku ta viktima ta den peliger ei ori. Paso e trafficker, si e ta un trafficker, ya e por hasi kosnan ku ku no ta hopi bon. Dus e ora ta importante pa Registrá mas ku por. Saka portret si bo tin un chèns, bo sa, pa e informashon ta yega serka nos pa nos por hasi algu kuné. I keda ku focus riba e indicators ku normalmente ta sali afó. Sí, eseinan tambe por haña riba e websitenan. Mi a menshoná un par, pero asina ta esunnan mas importante. Dus no bai hinka bo mes den peliger, no bai para en medio di nan, no bai purba separá nan. Wak, monitor, skibi, geef door. Sí, pasobra vooral aki na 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 airport bo sa bo tin grenspolitie. Bo tin hende ku bo por aserká, esun di imigrashon tambe a wòrdu getraind. Bo sa nan tambe sa kon pa profile sierto hendenan, e tin hende di marechaussee kinan. Dus esei ta esunnan ku mihó Por hasi algo pero e hendenan gewoon ku ta burger of esun ku ta traha na e airport, bo sa ke leuk. Ja, want daarom is het ook belangrijk om te weten, wat is het thema? Wat is mensenhandel? Om die signalen te kunnen herkennen. Want het is, het, voor iedereen hier is het bijna een beetje nieuw van, oh, is dat het? Oh, ja, maar dat wist ik allemaal niet. Dus voor ons proberen wij ook de diensten te, te adviseren, immigration, grenspolitie, wat je net dan net aangeeft, douane willen we ook binnenkort adviseren van. Het gaat ook om passagiers die het land betreden. Maar daar kunnen ook mensenhandelaren tussen zitten. Ja, Met valse documenten, dat soort dingen, et cetera. En dan komen wij weer in de picture. Weet dat dit soort mensen ook het land binnentreden. Maar dan proberen we daar ook in advies te geven, met name voor airport. Want airport is een van, ja, is Een gewoon van de de. grootste toegang om het land te betreden. Proberen daarom advies ook te geven. Let op, als je iets ziet van er klopt iets niet. Probeer bepaalde vragen te stellen, zodat je een beetje richting de mensenhandel, mensensmokkel gaat. Wat is het reisverhaal van die persoon die met de andere persoon is gekomen? En als je dat soort vragen gaat stellen, dan kan je een bepaald beeld krijgen. Is die persoon hier vrijwillig gekomen? Komt die persoon hier voor vakantie? Nee, dat klopt niet. En dat helpt om die informatie constant aan alle diensten te geven, zodat we samen wel onze grenzen en alles hier op het eiland daarmee kunnen beschermen. De community. Tin algun otro cos mi ta kere ta toch wel importante pa keda focus riba con cu no por haci pasobra si bo pensa ya mane e e loke Jeanette a menciona di si mi bay acerca mi mes como burger no solamente bo ta poniendo bo mes na peliger pero bo por pone e persona persona tambe e na peliger, victima na si. Peliger. Tin algun otro cosnan cu nos por let op riba nan pa no haci den un geval di identificacion di un posibel caso? Wak, pa nos Ja, ta goeie. Importante pa bisa ku manera bo ta bisa no pone bo mes den peliger of un otro persona den peliger, registrá, pone riba papel. Bo sa hopi biaha, bo tin e tendensia ora bo ta wak e situashon, bo ta bisa dat is te erg voor woorden. Bo ta komprondé, pero abo komo persona, kiko eigenlijk bo ta bai hasi? Dus e next step ta, mi ta buska un outoriteit ku si por hasi algu. Bo ta komprondé, pasobra si abo komo burger ta bai intervenieer den un situashon, behalve ku bo mag di arresteer un kriminal, bo no tin hopi bevoegdheid tampoko. Dus kiko bo ta hasi si e persona ta ataká bo, òf ta papia bèk na bo, òf ta trèk un hende wèg? Un outoridat si por hasi algu. Dus semper nos ta bisa, zòrg pa bo tin bo informashon i waarschuw un outoriteit mas pronto posibel ku tin un situashon asina andando. I luckily na airport tin hopi kamera, dus e ora ja. En vooral minderjarig, hè? Minderjarig. Dat Sí, is pero een ja, actie e wat por bai meteen- direkshon robes tambe, paso net na Merka tabatin un issue ku un mama a travel ku un yu. I e mama ta blanko i e yu ta mixed race. I den otra manera haña impreshon ku e yu no ta di e mama, ku e mama por ta e trafficker i e yu ta e víktima, ku no tabata bèrdat at all. I si bo ta wa, dus e ta un voorzichtigheid ku ta bisa, e ta manera un weegschaal ku tin biaha si, tin biaha no, kiko mi ta hasi si, kiko mi ta hasi no. Dus bo mester echt wak kon si e por wòrdu hasi veilig. Nos semper ta bisa hasi un koffiepraatje, no? Manera un konversashon vriendelijk. Ja, hasi un par di pregunta i si bo no ta haña impreshon e momento ei ku algu ta rubes, laga e bai hasi bo anotashon i informá nos pasobra semper nos por hasi algu despues. I den forma ei tambe hunto ku ya profeshonalnan ku tambe ta kapasitá bo ta duna training tambe. Dus bo traha konhuntamente ku profeshonalnan ku ta kapasitá pa hasi algo. E ora ei ya e por yega mas leu, bo por yega na un mihó kaminda pa yuda un posibel víktima. Exact. Ja, en daarom is ook belangrijk dat we de statistieken ook doorgeven. Want de belangrijkste taak van Jeanette is in dit geval als landelijke coördinator. Aruba moet zich ook verantwoorden hoe bestrijdt het tegen mensenhandel naar het buitenland toe. Want alle ogen zijn internationaal ook op Aruba gericht. En dat is iets waar we echt in de gaten moeten houden, want wij zijn afhankelijk van de Amerikaanse, van de toerisme. Wij leven van de toerisme hier op het eiland en we doen er alles voor om One Happy Island te zijn. Maar laten we ook realistisch zijn. Het is niet alleen One Happy Island, maar er gebeuren ook dingen hier. En daarom is het belangrijk dat mensen dan weten, oké, het gebeurt, maar dat die statistieken wel weergegeven kunnen worden van zo loopt het, dit is er tegenaan gedaan, we gaan omhoog of we gaan naar beneden. Want internationaal zijn de ogen echt gericht. En Dat is de biggest job voor je. Sí, Maar het is echt een uitdaging. Sí, pasobra hopi hende no ta realisa cu un bad ranking por tin su consecuencia pa nos. No solamente manera Angela ta bisa den turismo, pero den economic investments. E ta bo imago schade cu bo ta haya. Esunnan, bijvoorbeeld e tep rapportage cu mi ta menciona, si bo tin un hende cu ta den sciences y nan ta traha un stuk over di traficacion, esey ta esun cu nan ta referi na dje. Y si bo tin un bad ranking den esey, e no ta bon pa Aruba. Y mi ta kere bo ta bay bira aantrekkelijk tambe pa esunnan cu por ta ke dumey. Pasobra si nan ta wak, ey, na Aruba e ta halto, e ta un trend, Nos no ta then haci nada toch. Oei, so, so, Sí, it, es it work correcto. both ways. Dus bo tin cu Good concientisa, pero point. parti tambe wak esaki ta indicatoren, nos realistisch, pero personan cu kier sa, beware, pasobra nos ta na altura y nos ta doing something about it. Sí. Precies, en we moeten ook niet de boodschap natuurlijk geven van alles mag hier op Aruba. En dat is het beeld wat we dus echt niet willen laten zien. Maar ook voor de community. Met z'n allen proberen we de community, de gemeenschap ook te beschermen. Dus dat, maar het is niet allemaal slecht. Verder geniet ik hier op Aruba, hoor. Echt waar. Maar we blijven maar Maar- praten. Exactamente. We blijven praten, sí. Sí, sí, sí. No, laga nos papia un rato, boso menciona cu un parti di boso tarea ta investigacionnan cu ta wordo haci. Por comparti algun ideanan riba actividadnan di investigacion cu CMMA ta conducta relaciona cu e tematica aki? Wel, CMMA mes no ta investiga, no? Unico cos cu nos ta haci ta research. Esey ta. Juist, esey mi kier meen. Dus Oh, e research research, for, oké. ja. No, maar menciona un paar caba cu nos bisa di e garantiestellers, manera nos ta bisa. Esey ta algo cu ta hopi importante pasobra tin su consecuencianan tambe pa hopi di e entidadnan di gobierno pasobra ya, Guardascosta tin un procedura pa garantiestellen, aki na inmigracion tin un, bo tin un cu ta over di Dimas, hè, tambe tin un. Dus ja, dus e research cu nos ta haciendo tin, tin su impact. Pero cada rato ta algo cu ta pop up, cu ta hopi interesante pa nos pa sa, y manera mi ta bisa si tin hende, esey tambe ta un oproep pa studiantenan cu ke haci un investigacion. Tuma kontak ku nos, pasobra semper tin onderwerpennan ku nos ta haña hopi interesante ku nos kier find out i manera nos ta bisa nos ta ofisial ku dos ainda, dus nos no tin tempo pa hasi un full research. Pero di e parti di grantstellers nos tambe ta bezig ku un par di research ku ta sigui esei pa wak kon nos por mehorá esei pa Aruba, pa nos ta para bon den esei tambe. I e ta un leuk manera tambe ku young professionals, studiantenan por Juist. kontribuí tambe na algu bon. Dus nan tambe por yuda hasi research i esaki ta, ya, e tin su uso pa e research aki. Den esaki kon CMMA ta komuniká resultadonan di posibel investigashon ku por yuda otro organisashonnan relevante? Kon e komunikashon aki ta happen? Wel, hopi biaha momento ku nos a bisa ku nos a hasi un research, nan, nan ta aan de bel kaba, no? Nan ta bisa, i no di Aruba so, no? Ta di pafó tambe, pasobra nos net a hasi un training na Sint Maarten tambe, pero foral di granster, nan tin mes un problema. Dus nan ta yama nos, manda nos un email bisa, ey, bo sa mi por aserka e investigation, foral esun ey ainda ta nog niet openbaar, ban bisa asey. Pero si nos tin e results nan, nos a pone riba nos website, Oh, cmmaaruba.com. Dus einan bo por haña tur e leynan relevante, tur e reglementen relevante y tambe e results. En tin biaha hendenan ta prefera cu bo ta meld aan pa haña e resultadonan, cu e ora bo no por download e di biaha, pero bo ta haña un link di e Esun cu a trahele, pasobra tin biaha nan ta un tiki voorzichtig natuurlijk pa share information. Pero e ta available e ora. Dus nos, nos, nos doelstelling ta pa informa mas cu por riba tur asuntonan cu tin te maken cu traficacion y contrabando di hende. Dus riba e website bo por haya kico nos por share awor aki. Y un pregunta, esaki ta un tiki mas un curiosidad di mi persona mes. Nos ta papia hopi cu tin internationale partnerschapnan, dus ta traha cu hendenan. Esaki den ki luz mi tin cu wak den e sentido di si ami bijvoorbeeld ta na Aruba y mi tin un familiar den e region y mi por reconoce of e familiar a confia den mi pa splica mi ke ta den un situacion di traficacion. Esaki tambe ta bay via boso of esaki tin un cana otro canal, no? E por. E por cana via nos, pasobra abo e ora e por meld cerca nos, he, cu bo atende di bo familiar da cualkier caminda. Ku e ta kere ku e ta den un problema. Nos tin nos nos kontaktonan no via nos mes, pero vooral via Interpol nos ta hasi el eyori, ku ta bisa nan tin nan kontaktnan den e pais ei, ku por bisa tende luister nos a tende di tal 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 tal, pasa pasa, bosonan por check e out. Nos a hasi el den pasado ku nan ta hasi nan ta yama un welfare check, ku nos por bisa hey nos a tende di un persona ku por ta ku e ta den problema, bosonan por bai einan e wak kiko ta e situashon einan. Dus e ta posibel, si. Wow. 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 Wak esei ta mi wow moment. Si. Pero Oh, e no, nos ta no, hopi nos, nos no interesting. tin tempo pa describi nos netwerk, no? E no, nos Juist, netwerk ta pero hopi grandi y eigenlijk e no tin niun pregunta ku nos no lo por tin un solushon p'e. Juist, mi Den ta of otro haña manera. interesante pa sa of interesante pa point out, pa enfatisa ku no solamente na Aruba boso tin un impacto, pero si berdad e ta importante, Gershwin su curiosidad ta na su lugar, pasobra si bo pensa, ok, berdad si ami tin un familiar di mi cu kisas ta den un caso, of confia mi cu ta den un caso out there, tambe boso por haci algo. Entonces e ta hacié mas facil pa un persona por acerca boso, por yuda e persona ey, dor e djis yega na boso en e e e e informacion ta cana e caminda cu e mester cana. Correcto, correcto. Sí, e ta Ja, posibel. want iedereen denkt ook... Ja. Het kan allemaal. Het kan allemaal. Sí. Het kan, ja. Maar iedereen denkt ook eigenlijk dat drugs en wapens nummer één is. De hele wereld. Dat echt denkt echt de hele wereld. Maar mensenhandel staat op nummer één. Oeh. In de wereld. Er wordt zoveel geld verdiend. En dat staat nu echt op nummer één. Oeh. Ai no, En dus daar- imagina bo kiko esei ta hasi ke Exact. chens ku un persona ta hasi mes den un kaso asina out there. Sí. Sí, ik Oei. de, papiando over die zijn no e placa so, no, pero e realisacion ku tur hende por bira víctima di traficacion. Y si nos a ripara ken ta e traffickersnan, Dat tur makkelijk hende por ta un geloof. trafficker tambe. Paso e tin pastor, tin mama, tin welo, Iedereen. tin tin dominee, tin bo bo sa tur hende den mundo pasobra e placa ta atrahe. Y tin biaha ta asina facil pa bo pone un hende den un situacion asina cu ya e e ta aantrekkelijk tambe. Bo si bo kier traha placa facil, haci esey. Bo ta comprende? Awo, por ta nos no a para full riba dje, mi curiosidad ta trobe. Nos nos a papia, nos a papia hopi over di con pa reconoce victimanan cu ta den traficacion. Tin indicatornan di e hendenan cu ta trafica? Juist. Of ta hinca den esaki? Wel, e ta mas fácil Goeie e vraag. indicadornan di, di, di víctimanan di traficacion. Natuurlijk tin, eigenlijk e tegengestelde ta esun pa e traffickers, no? Esun na manera Angela a bisa tambe, no solamente e víctimanan cu por ta tin biaha tin ineens geld, pero tambe hende cu bo no sa y dirempiente nan tin placa. Bo sa, nan ta cumpra cas, nan ta cumpra cosnan caro, auto, etcetera. Y ora bo por pensa, ja, waar halen ze het vandaan? Right? Y e por ta den droga, por ta den arma, pero por ta den hende tambe. Pasobra eigenlijk hende ta fácil door e ta un beetje scondí. Bo ta comprende? No di biaha bo ta wak. Pero si bo ta wak un hende cu, ja, of su gedrag tambe. Atrobe nos a bin riba e gedrag, no, di e hendenan cu ta bisa nan ta overruling. Nan tin hendenan den nan bisindario cu nan ta trata menos bon. Cu bo ta haña van waarom doet iemand dat? Pero e ta un bon pregunta. Mi sa pensa echt Ja, riba dje, zeker. kon mi ta hasi e antwoord riba esei? Pasobra e ta, e ta dificil pa precies bisa kico ta e kenmerken di un trafficker. Pasobra door cu tur hende por ta un trafficker. Ja, maar denk bijvoorbeeld ook aan kinderen die op school gepest worden. De bullying. De kinderen die gepest worden zijn al kwetsbaar. Ze worden niet opgenomen op school. In groepjes. In groepjes. Dus ze zijn al een outsider. Dus de kind dat al een outsider is geworden, die denkt dan van, oh, ik voel me alleen, ik ben zielig, niemand wil vriendjes met me worden. Dus wat die oudere jongens, die zien dat gelijk. Die denken, oh, kom maar bij ons, sluit maar even bij ons in de groep aan. Wij helpen je wel. Als ze je de volgende keer weer pesten, dan slaan we hun in elkaar. Dus dat andere jongetje denkt, of meisje denkt dan van, hé, hey, They are protecting me. Dus dan denkt hij, ik heb nu vrienden. En dat is de tactiek. Dat is de tactiek dat iedereen zo'n beetje aan het scannen is van who is fragile, who is vulnerable, who can we do let things, the criminal activities. Wie kunnen we dat doen? Want als ze je gelijk in de macht hebben, bijvoorbeeld wil je drugs proberen, of vind ik wel spannend, laat me maar proberen. Prima, oh, voel wel lekker bij. Dus dat gaat door totdat de oudere jongen zegt: Je hebt gratis drugs van mij gekregen, maar nu wil ik dat je dat voor mij gaat stelen. Ja, dat wil ik niet. Nee, maar dan wordt diegene gedwongen om te stelen. Wanneer, dan praat je over mensenhandel. Het is voor de. Ja, het is heel sneaky. Echt heel sneaky. En ja, mensen grooming, no? Het proces cu nan grooming, sextortion heb je ook. Ja, mensen procedure cu lover boys, dat is bekende term, no? Cu nan ta usa, nan ta pretende di ta bo boyfriend of girlfriend. Te un momento cu nan tin bo den lugar y ora en nan ta worden forsa pa traha den prostitucion of bende droga of hasi kico awor aki ta straf na Aruba tambe cu ta yey nos a yega na djele cu nos por a cambia e ley cu tambe bedelarij cu criminele uitbuiting tambe ta strafbaar awor aki na Aruba en no tabata cu ta bisa ya e bendemento di droga riba schoolplein tambe por ta, e por ta algo otro tambe, pero e por ta tambe un forma di traficacion di hende, pasobra manera Angela ta bisa esunnan mas bieu y ora ta wak un oportunidad pa laga un otro mucha traha pa nan, esey ta eigenlijk traficacion di hende. There is a fine line, mi ta haya kippenvel, tin un fine line, hopi biaha ora bo ta pensa, ok, por ta un mucha ta bende droga riba un schoolplein, ah, mucho problematico, pero me caminda cu bo cabes ta bay, cu bo mente ta bay, pero si bo pensa un caso asina ta hopi probable y atrobe it could happen to anyone. Anyone, because these days, we moeten ook niet vergeten dat er na COVID alles is duur geworden. Mensen zijn hun werk ook kwijtgeraakt. Inkomen is minder geworden. Dus we moeten proberen te overleven. Als de kinderen, bijvoorbeeld kinderen, dat zien bij de ouders, van mijn ouders kunnen geen eten op tafel brengen. Ik kan snel, makkelijk drugs verkopen. Het is zo gepiept en het is makkelijk geld verdienen. En dat is iets waar we nu in deze tijd wel naar moeten kijken. Want het wordt alleen maar erger. De armoede stijgt, kan stijgen. Maar mensen gaan ook geld zoeken. Hoe kan ik zelf overleven? Dan komt die overlevingsdrang komt naar boven. Dus dan komen er ook criminele activiteiten naar voren. Maar vergeet niet dat de ouderen jongeren kunnen gaan dwingen om spullen te gaan stelen of te verkopen. Omdat de ouderen weten, als dat kind opgepakt wordt, dan wordt hij zo vrijgelaten. Oei. Snap je wat ik bedoel? Ja, ja. Dus zo ver Dat die gaat het. het. Ja. Dus ik ben blij dat wij er zijn, hè? Oh my Daar hoop ik goodness. content te No, pensa wak. Okay, atrobe wak. I mean, by Awareness. now you guys conoce me. Mi ta, like, I'm the bubbly person. Okay, everything. Okay, bang, look at everything at the bright side. Pero e ta confronterend always, pa pensa un rato, okay, hey, this could have been me 10 years ago. Ora cu ami tawata at in high school. This could be un Anybody. prima, un sobrino, cu por ta, e ta confronterend. E ta tiki manera P'esey habri fastidioso. bo wowo. Full circle. So, ban papia un rato di habri bo wowo because Si. I don't want to pass up this opportunity pa nos papia un rato di e campaña di concientisacion con boso ta hasi, kiko tur boso ta hasi pa crea concientisacion riba esaki. I am flabbergasted right now, but I want everyone to be able to yega na informacion aki y pa nan tambe habri nan wowo. Mi wowo a wordo habri wowo, pero kiko tur boso ta hasi pa habri wowo di Mi hende. ta kere door cu nos ta yega e final di ora cu nos por papia cu otro, pesey cu bisa ora, un ora no ta suficiente nunca. Pero bay riba e website www.habribowo.com y nan bo ta haya parti 1 di e pelicula cu nos a traha den 2021. Den october e aña aki parti 2 ta bin uit. Y ora e historia ta continua. Ora bo ta wak esei bo ta haña un basic concept di trafikashon i kontrabanda di hende i riba e mesun page bo ta haña tur e informashon, tur e leinan, ki ròl hendenan por tin, ki dikon e ta un problema, kiko presis nan ta hasi etsetera i kon bo por prevení pa bo mes òf bo amigonan òf bo famia ta kai den e trampa ei. Right? Yes. Esei ta e titel toevallig di e campaña di djabièrnè awo. No kai den trampa, esei ta pa online safety pa e hubentud. Ja. Dor ku nos a ripará ku e ta asina fásil pa hende kai den djele i bo no ta ripará mes e momento ei, pero despues tur e konsekuensianan ta bin. Dus ja, nos ta, nos ta purba tòg di spread the news. I p'esei nos bisa e kampaña ta keda yama Habri bo wowo. Pasobra si bo sa kiko e ta, si bo ta konosé e indikadornan i bo sa ku e ta sosodé na Aruba tambe, bo por habri bo wowo pasobra bo ta bai wak i ora bo mester yama nos. Por konta nos un tiki di e kampaña aki tòg wel? E kampaña mes di esun di binti 21 ta ta tabata e pelikula ku nos a bai den première kuné, konektá kuné nos tabatin diferente aktividatnan, un Walk of Freedom nos a hasi. I kiko ami mes a haña hopi leuk, Angela, ta e boxnan, e pop-up boxnan ku nos ta yama Probechá Awor. E ta fásil pa kumpra un hende, hasi tra tra laga e traha pa bo. I e tabatin manera un box ku un hende ta sinta aden, ku ta un construction worker, prostitution, e lady prostitution i esun ku ta hasi limpi, ku ta eigenlijk nos risikosektornan. I e comentarionan tabata masha bon mes. Nos a pone nan gewoon echt riba un kruising. I hendenan ta pasa den auto, nos tabatin folder, nos a share nan, nos a bisa trafikashon ta sosode kinan. Dus esei tabata binti 21. E aña aki e ta un tiki menos den e sentido. Nos tin e e première si riba dia 18 ku ta nos dia nashonal kontra trafikashon di hende. Dus na Gloria volgens mij un biaha mas. Dus mi ta kere hopi hende ta baña invitacion pa bin enjoy e pelicula pasobra despues di part un hopi hende bisa pero kiko ta pasa cu Camila? Kiko ta pasa cu Pedro? Esei ta e dos hendenan den e pelicula. Dus awor ki nos ta sigui cu e storia y e situacion no ta bira mucho miho pa Camila y Pedro, lamentablemente. Tin un manera cu nos por mira e prome pelicula? Sí, A mi ta cla pa mi mira di dos, pero mi kier mira e prome. Juliana invita su mes caba. No, no, no. Mi kier mi, mi kier, mi kier sa. Mi wowo kier habri, ok? Momento bo ta bai riba e website habribowo.com, e pelicula ta esun prome cu bo ta wak. Djis wak e ta 20 minuut, e ta un bon investment pasobra e ta splica bo con Trafikashon di hende i kontrabanda di migrante pa nos na Aruba ta konektá na otro. Pasobra di un bo ta bai pa otro. I p'esei ta importante pa hende konosé e pelikula, sa i ora bo ta bai rekonosé tambe e situashon. Bo tin ku haal bo hopi grandi, pasobra manera bo ta wak tin un fine line i ta hopi kos por pasa, hopi kos por kai den e kategoria di trafikashon di hende. I esei mi ta sumamente Agradecido cu boso por a join nos awe tardi. Danki na boso. Pa share informacion aki cu nos en general, pero tambe cu full e community eyfonan cu mi ta sigur tin a wowo hancho habri y sa di e indicadornan y sa unda pa approach boso tambe. Mi kier a desea boso hopi succes moving forward cu boso organisacion. Mi ta sigur boso tin hopi metanan pa futuro, pa uitbreiding. Nos ta aki nan como un bon partner di boso. Nos tambe. Sí. Pero toch mi kier a duna un danki pa pa ta ahí awe cu nos, pa share informacion y wak den un rato e ora pasa bo laga nos. E tin so e tin asina hopi mas cos cu mi kier sa. Asina Wak, nos ta bay traha un segmento cu yama Sí, no, nos ta bay yama un segmento cu yama Buckle Down, anto esei mi ta djis laga boso cu Helian, anto ta puntra tur su 30 preguntanan cu falta, cu ainda no haya contesta. Pero, honestly, hopi danki pa share e content aki, share e information aki cu nos. I've been, ta tin cierto momentonan mi have hopi wow moments, pero hopi moments di wow, e ta, e ta, e ta hopi confronterend pa sa cu e cosnan aki atrobe pa sali for di e bubble un rato y bisa ok, cosnan ki ta importante pa mi para keto riba dje y mi ta sigur hopi hende una bes bo wordo confronta cu e realidad aki, ami ta un hende asina. Kiko ta nèk? Kiko mi por hasi? Kon mi por sostené boso? Kon ki how can I help? Dus mi ta kere ta importante tambe pa duna boso e oportunidat di share ku nos un tiki di awor aki ku ya mi ta sigur ku tin hopi hende ku awor aki tin mas ta mas konsiente di e problematika. Kon nan por sostené CMMA den e trabou ku nan ta hasi? Mas importante ta habri bo wowo. Habri bo wowo i bo orea. Pero ya, e ora e tito tabata masha largu mes. Habri bo wowo i orea Bira habri bo wowo, pero tambe orea, no? Pasobra tur hende por ripará un situashon ku no ta bon, ku no ta normal. I importante ta, mihó manera pa yuda nos ta mèld. Manda un email, yama nos, WhatsApp, tur tur kaminda ku bo CMMA Coordination Center bo por buska tur kaminda bo ta haña si ta bon di biaha e ta bin ariba pa bosnan por klik riba djel esei ta hopi importante. Si bo no sa ken pa yama, yama polis òf yama Janine Rodriguez di Bureau Slachtofferhulp e tambe ta konekta ku nos direktamente dus e ora na i Tur sorto di hende ku ta traha na gobièrnu, nan sa di nos. Bo por bisa gewoon, ey, ami sa di un persona ku por ta un víktima, òf mi mes ta un víktima di trafikashon di hende. Meld bo mes einan, nan ta vang bosonan òp, nan ta yama nos i nos ta bin. Dus e tin asina hopi manera pa kontakt nos i esei ta ègt e ròl mas importante di nos hendenan ña Aruba ku ya laga nos sa. Pasobra mi no por splika kon e ta si nos ta haña den ful e storia ku nos ta bezig di krea i nos ta haña e laster pida di e pùzel ku ta hasi e storia ful kompleto. E ta un gevoel asina bon ku bo bisa ei nos por sigui kunele. Dus nos kier pa nan manda nos e pida di e pùzel. I ku tur e trabou ku boso ta hasi, kada informashon ku yega na boso ta valioso pa e por ta un posibel kaso i asta si no, e ta un indikador tambe ku oke nos hendenan a kuminsá bira mas konsiente i esaki ta yuda boso ku boso investigashonnan. Thank you so much. Thank you so much pa ta nos guest. Masha danki na boso. Tabata gezellig. Yes. I e hopi great. Ondanks het onderwerp. Ja, precies. Sí, no, pero toch e ta, e ta hopi importante pa nos para keto riba djele, pa nos ta konsiente i atrobe pa nos di Buckle Up i airport ta importante pa nos por tin un platform unda ku nos por share e tipo di informashonnan aki pa asina everyone ku ta wak nos por sa tambe i nan tambe meun manera ku nos a wòrdu konfrontá ku realidat nos viewersnan tambe por i i asina nos ta just keep keep the chain going you know nos ta yuda i e ta ya. Parti, pa nos tambe ta importante di airport e ta parti di nos Green Globe Certification. Nos kier tin mas awareness pa mitiga posibel kasonan mas ku ta posibel i esaki ta un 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 manera ku ku nos ta yuda informashon yega na nos viewers pero atrobe nos ta por hasi el sin bosonan. Thank you so so much pa bin i share e knowledge aki ku nos. Danki, danki. Gershen, nos ta kla pa lea. Nos ta buckle down. Buckle down. Nos ta kòrda cameras na, laga Jeff bai kas. Nos ta keda buckle down gina. Pero ya, so sa at the end of un otro episode, nos kier gradisi kada un di boso pa keda ku nos. Nos kier gradisi boso pa e pasenshi durante e ultimo periodo di drukte i vakansi i everything, 100 years of aviation going on. So, Nos kier a gradeci boso tambe pa e pasenshi. Nos stay back pa a few episodes mas prome cu nos culmina season 2. Y uh, so far nos kier gradeci boso pa ta cu nos, pa siña di e mundo aki um, hunto cu nos. Y uh, sigur keda pendiente pa e next episodes aki dos siman nos stay back. Keda ku boso wowo i orea habrí. Yes, so nos ta bai Hopi bon boca mas. habri, Ja. El a keda pegá, no? Mañan Gershon a pasa den oficina, wowo habrí. Si a pasa wowo será ta problema. Pero yes, um, thank you so much pa ta den, um, pa ta un di nos listener. Thank you pa e support i sigur keda pendiente pa e next episode aki dos siman di Buckle Up. Yes. Nos ta topa. Thank you for traveling with us on this episode of Buckle Up. Hopefully, you got to know a bit more about the aviation industry and its interesting processes. For more information about the Aruba Airport, visit our website, airportaruba.com, for arrivals, departures, flight information, shopping and dining, company info, and vacancies. Airportaruba.com will be able to provide you with all the information you need. On behalf of the Aruba Airport and the entire podcast crew, we'd like to thank you for joining us today. And we're looking forward to seeing you again on the next episode of Buckle Up.